le cul. Sans déroger aux premiers blasonneurs du trou du cul et sauve leurs honneurs, et de tous ceux qui ont savoir condigne pour blasonner une chose indigne, moi, de rechef, lui donnerai un blason, car sa louange est toujours de saison. Et tout premier dit que, sans menterie, le cul au corps a haute seigneurie. Oh, cul enlevé, trop mieux qu'une coquille. Oh, cul de femme. Oh, cul de belle fille. Cul rondelet, cul proportionné, de poils frisés pour haies environnées, où tu te tiens toujours la bouche close. Fort quand tu vois qu'il faut faire autre chose. Cul bien froncé, cul bien rond, cul mignon, qui fait heurter souvent ton compagnon et tressaillir quand s'amie on embrasse pour accomplir le jeu de meilleure grâce. Tu rembourré comme un beau carlet qui prend les gens plus au nez qu'au collet. Tu préféré à chacun autre membre qui le premier couche au lit de sa chambre et le dernier en sort gai et léger comme de table à l'heure de manger. Tu désiré d'être souvent baisé de maint amant de sa dame abusée si elle voulait, moyennant telle offrande, lui octroyer ton prochain qu'il demande. Je dis encore, ô cul de grande valeur, que ton teint fait de brunette couleur ne changera tant que sera en règne et le teint blanc qu'aux autres membres règne. Par cours de temps, peu à peu viendra lait. Ô donc cul, réjouis-toi ce lait, puisque tu as tant de vertu et de grâce que tout beau teint, fort que le tien, s'efface.